tawh tum khum dan in hi. Tua lian sak lo tun. Neu deuh deuh. Lian sak ta. Camera. Live a pai ta ci leng maw. Kim. Khai le Zomi u le nau a kum a ciat. Live khat, video khat bawl kik vat ni na, i kimuh lohna, live bawl lohna maw, video i bawl lohna zong sawt mahmah kik zel in a, in kiman lo, kibuai den ahih mah bangin a i gen nop a tam mahmah zong na kigen man lo. Hih manin tuni live khat bawl kik nuam, bawl kik thei ding i hih ciang na nakpi takin lungdam hang in a, tuni i bawl ding, i kigen ding thu ahih leh bang kigen ding hiam cih leh i thulu mah bangin a, Tedim le Kawlpi kikal maw, Tedim le Kawlpi kikal mawtawte pen tu-in a pai thei ta hi maw. A lui nidang danin a tai ziahziah thei kei, a tai ziahziah nai kei zong pai ta hi cih pen thu khat Tedim tham panin a mu i hih manin a lungdam huai hi. Tua thu tawh kisai in a kikupkhopna khat nei khawm leng ut hang in a, bang hanga tu-in a hih Tedim thamten hong post khiat mah bangin bang hanga tua dana tun mawtaw tai thei, tua hi kei leh nidanga bang hanga kum sawtpi tak a kha bang a kumpi kum khat phial ci ni, kha tampi tak bang hanga mawtaw paisak lo i hiam? Tua i paisak lohna thu bang hang hi ding hiam? Ei a mipite mahmah galkap, mipi galkapte na a mipite hong khual lo zaw maw bang maw cih khat tawm khat kikumto khawm nuam hang in a, a kuamah peuh in a comment ahi zongin a, share ahi zongin a, like ahi zongin a na piaksak hamtang len cin uh cih tua hong gen nuam ing ei. In a, Zomite i omna ciat ah a dam kim ciat dingin a Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen o cih i media panin a, a kigen zel hi hang ei. Lungdam mahmah in a, lungdamna thu khat hong ko gen vat ni na, i thulu i lut ma in a, i YouTube panin a zong maw, subscriber na bawlsak un i cih mah bangin a tua sungin zong pawlkhat in a hong bawlsak na hih manin a nakpi takin subscriber hong bawlsak, hong meksak khempeuhte Pasian in a nasep hoih khat hong semsak ci ni. Mi khat le khat, khat le khat ka gensa mah bang kihuhna, kipanpihna khat suak ahih manin a nakpi takin lungdam mahmah ing in a, in mailam ah zong hih dan a Zomite pen nasep hoih kidem ding in a, tun a diakdiakin Mizote bang pen amau YouTube neite khawng peuhmah i subscriber pen tawm vet lo hi. Bang hang hiam cih leh tengteng bang amau subscriber nei in a, bang hang hiam cih leh amau khat le khat kitha kipia maw, kipia diamdiam tek uh ahih ciangin a khempeuh sem zo zaw maw, ei sangin a. Tua ciang zong thu khat peuhpeuh pen amau, tuhun media hun i cih mah bangin a, tua tawh kisai a pen na pen tampi tak sem zo pah hi cih pen kimu thei ahih manin a, ei zong, ei Zomite zong na khat hih dan na nasep, online nasepnate ei zong na kuamah tek tha kipia diamdiam tek leng pen na tampi kisem zo ding. Tuate tuhun pen online hun i cih mah bangin a online mah pan a na deihtak i hih kei leh lemtuan lo ahih ciangin a cih khat hi in a, tuate Zomi YouTube channel nei khempeuh ahi zongin a Facebook khawng, page khawngte zong tha pia tangtang ding hi hang cih tua hong gen phapha nuam ing in ah, tua teh kei i personal panin ah kong gen nop in ah bang om hiam cih leh, de gen mah bangin ah i YouTube subscriber tua sung hong bawlsak khempeuhte tungah nakpi takin lungdam. Hong bawlsak kha nai lote in zong mailam ah hong bawlsak zel un cih, na bawlsak hamtang un cih hong gen phapha ing in ah, tua teh a nihna ah lungdam thukohna le cawngia khat gen pak ni in ah, Pasian in ah hong piak ahi la i phuahte, tu in ah Zogam Nuam Ka Vangkhua pen zingteh studio ah lut ta ding maw, a sa ding in ah i sanggamnu Ciangpi maw, in ah Ciangpi in hong saksak ding a, zingteh hih lai ah, Tangkhai Lek kiangah studio lut ding in ah, tua pen a sawt lo in ah Zogam Nuam Ka Vangkhua maw, Zogam Nuam Ka Vangkhua pen a sawt lo in ah hong upload thei ta ding ka hih mah bang un ah, tha kuamah ciatin hong pia zel un, a beisa a tha nong piak mah bang un ah comment te share te na bawlsak hamtang un la. In Ciangpi zong pen zani zong kei zong va pai en, va pai in ah va sasak, va sinsak in ah, a sak dan man hiam man lo hiam, a mal lawh man hiam man lo hiam, a late by heart hiam cih ka sinsak in va pai in ah, hoih mahmah maw, lungkim huai mahmah in ah, a mal la malte zong na ngah sitset in ah, naupang khat in ah i Zo pau, i Zo kam pen lot ngah mahmah, tel mahmah lel maw, lungkim huai mahmah in ah, a la zong siam in ah zong lungkim mahmah ing. In studio ah zingteh va pai ding ung a, a sawt lo khat in ah hih Zogam Nuam Ka Vangkhua pen i YouTube mah panin ah upload zel ding i ciangin ah, i zaknop zel le maw, subscriber bawl nai lote in ah na bawlsak hamtang len cin uh cih hih i Facebook page panin ah, i media panin ah hong tangko khia zelzel hing maw. In ah kuamah peuh in ah, i YouTube pen Tongkum Media Channel maw, tua pen subscriber hong bawlsak hamtang len cin uh cih deih mahmah ka hih manin ah tua pen hong gen phapha le na bawlsak hamtang un cih pen hong gen phapha hing. Tua teh tua Zogam Nuam Ka Vangkhua pen tua i man teh Pasian hong piak khat la om kik in ah, i Zogam lam, i minam lam, i Zogam lam la pen tua a nunung pen ding dan a ka ngaihsut leh tua pen a nunung pen na hi kei in ah, tua pen Pasian in ah a hoih mahmah khat, khat vei ni hong pia kik in maw, la khat hong pia kik ziau in ah, kei pen la phuak ding cih zong ngaihsun vet lo, bangmah om lo in ah, ka tut hithiat laitak in ah ka lungsim sungah i ZNP party makai, tua makai lam panin ah tua i pa in ah kamgenna, i Zogam sungah ei teng bang hanga kido a kikap a, bawnggaw, sialgaw, sawmsialgaw bang i kikap cih khawng hong genna, a khitui khawng a luan ziahziah, a luan damdamna khawng, tua teng ka lungsim sungah hong suaksuk diudeu ziau in ah, tua le Zo le Sim bang hanga ei kikhen hiam? 914 cih pen Zote bangin hong lim gen mahmah in ah, tua tawh kisai pen a bang koi panah ei kikhen khai hiam? Zo le Sim cih, Sim le Zo cih khawng, tun sung khat panah ei a piang khawm hiang a, midang om lo a, kamphen kul lo a, tun sung khat pan piang khawm hiang a, zuapa khat pan khang khawm hiang a, tun nu nunkhum khat a luai khawmte hi ve hang cih teng hong lutsuk diudeu in ah, Sim le Zo kikhen kei ni cih khawng maw, tua teng ka lungsim ah lutsuk in ah, i la thulu ding ei leh tun khat nunkhum maw, tun khat nunkhum cih tua, tu in ah giak khin sitset maw, la malte zong a kim taka hoih taka ka bawlsa sitset hi in ah, tua Zogam Nuam Vangkhua pen i man takteh tua in ah zom ding in ah, Zogam lam i minam la, i nam la ding in ah, i Pasian hong piak pen a zom ah tua Zogam Nuam Vangkhua man, i man takteh tun khat nunkhum maw, tun khat nunkhum tua nong zom ding hi. Tuate Pasian min phatna la ding a le dawng nih om in ah, bang om hiam cih leh ka zai deih le Khristian nundan cih pen tua dawng nih om lai maw. Tu lian laitak i man sitsetsa, a lamal teng i at sitsetsa mailam a i hih toh ding a om pen dawng thum kician mahmah nei lai maw. In ah, tua tun khat nunkhum, tuate Pasian la ahih leh ka zai deih maw, ka zai deih. Tua le Khristian nundan cih maw, tua dawng thum a nei sitset lai hi in ah, mailam ah zom toto ding in ah, Pasian in hong piak lai teng hong piak nak leh, la lam tawh, ahi zong na kam gen sang na la lam tawh pai toto ding cih ka gelna mah bang in ah, Pasian in zong hong pia toto lel dingin lamen ning maw. La pen kei phuak ding hi le pen kei ngaihsutna, kei lungsim hatna tawh phuak ding lem pen phuak zawh ngap keng zong hi, hih zawh ngap keng maw. Ahi hang in ah Pasian in hong piana hun a sak ciang na, a thu dan in ah hong tung, ka lungsim ah hong om ziau in ah, a vekin tua teng pen dawng khat hong cingsuk ziauziau maw. Tua teng pen sawt lo a, minute 10 sung haw kiman ziau in ah, lamalte zong golhsa sitset dan a hong pai ziauziau in ah, vai lem mahmah khat suak maw. In ah tun tua tun khat nunkhum ka cih zong pen, tua zong i gelh pen, gelhsa sitset in ah tua zong a thu a lamal hoihsa mahmah ing maw. In ah tua pen tua Zogam Nuam Vangkhua man leng tua in zom kha ding hi. Tua mah bang in ah la tawh kisai in ah i YouTube vive pan na upload ding i mah bang in ah, i YouTube channel mah pan upload den ding i mah bang in ah, tua pen kuamah tek in ah, i YouTube pen subscriber na meksak un. Hong meksak nai lo khempeuh in ah na meksak hamtang un cih tua hong gen phapha hi ngei maw. In ah tua le tuni i thulu a paito pah ni in ah, tuni kikup ding i cih pen bang hiam cih leh Tedim le Kawlpi kikal ah tuni, tu in ah mawtaw pai ta hi, tai ziahziah ta hi cih pen Tedim Times pan mu hi hang. Tua i muh mah banah, YouTube nei i maw, YouTube, i sanggam KS Lian maw le khat i YouTube pan in zong mu hi hang maw. In tua mah bang, bang hang a en a beisate ah, Tedim le Kawlpi kikal ah mawtawte paisak lo in ah hamsatna, kizopna hamsapi tak a om hiam cih ka ngaihsut teh, hih Tedim Times ah hih lai hong post khiat uh ka muh takteh pen ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, ei mipi thautawi, gam le lei, minam hut ding, mipi lungnuamsak ding, mipi kem ding, mipi hamsatna tuaksak lo ding ci-a thautawi tawh kuamah honpi khat omte in ah, bang hang a tua tanvei kum khat phial bang, bang hang a mawtaw paina lampi, kizopna lampite khak ta ni hi tam maw cih pen ka lungsim ah hong om hi. Hih thu tawh kisai hoih tak a i et takteh, tua tung tua mawtaw pai ziahziah ta hi cih pen hong ki-atkhiat pen, hih kha maw, hih kha 17 ni atkhiat uh in ah, Tedim Times pan hong post khiat uh in ah, tua ma khempeuh pen kizopna lampi mawtaw pai thei lo hi, bangmah kipua thei lo hi, lampi hamsa luai mah bang ah, Tedim lam Tonzang lam ahi zong ah, Saivante i nek le dawn in van, i vanzatte, antangte zong na khat peuhpeuh maw. Tua pen pua nuam leng Falam lam tek a kotkulna lam hamsa mahmah hi cih zaza hi hang. Tua pen ken galkapte, SAC te i khaktan danin zong ka ngaihsut pianpian in ah, mipi pen hong zaw ding hi, mipi galkapten hong hong zaw ding hi cih dan khat kei ngaihsutna tawh ka koih hi in ah, ahi hang a, a thu khempeuh bel i et et ciang a mipi galkapten a khaktan hi zaw cih bel kitel maw. Ahi hang a bang hang a hih khaktan mipi pen, bang hang a hih zahta a mipi i hamsat ni bawl gawp kenteh cih pen ka lungsim ah om in ah, ahi hang a tu tanvei pen hong kikhak takteh i lungsim sungah natna bang hang a hih mipi i gam le lei kem ding a, mipi kem dingten bang hang a hih zahta a kizopna lampi khaktan ahi tam maw? Tun hih SAC galkapte hong kahtoh teh mawtaw lam kihong pah ziau in ah mawtawte pai ziahziah cih thu mu hi leh SAC galkapte sangin ah ei i mipi, i khua i tui, i gam i mun i mualte maw, i khua i tuite mipite a kembit dingte mipite hamsatna a pia zaw hi lo ding i hiam cih pen kimukhia mawk hi. Gentehna bangin ah a galkap SAC te bangin hong khaktansak hi leh zong mipi galkapten tua a khaktan galkapte pen i kapkhiat a lampi settuai pen, lampan settuai pen a hoih theihtheih nadinga gima mawtaw a pai kei leh saivante a kipuak theih nading, i nek le i dawn, i vanzat, i inn sung vanzatte a kipuak ziahziah theih nading a vaihawm ding hi zaw lo ding hiam cih pen i ngaihsutna khat om hi. Tua mah bangin ah tu-in ah hoihtak hong ngaihsun un. A beisa dante in ah no mipi galkap, gam le nam a hut ding, mipite a hut ding galkap thautawi dah na hi uh manin ah mipite hamsatna a pia ding hi lo zaw na hih manun, mailamah hih kizopna lampite peuhmah hamsatna na piak loh ding hu pen hoih mahmah kha ding hi cih pen kei ngaihsutna hi maw? Tua mah bang zaw a hoih hi pah hi. Tun tua sung bang pen bang om hiam cih leh lampi khaktan mawk na hih ciang gawm mipi a dingin ah hamsa mahmah hi nuntakna maw? Antang in nisim vanzatte kipuato thei nawn lo, Kawlpi pan kipuato thei nawn lo, lampi kikhak cip ahih cianga van man tam mahmah. Mizawng daipamte a ding, meigong tagahte a ding hamsa mahmah ding hi ven, ngaihsun taktak leng maw? Hamsa mahmah ding ne ve. Tua ahih cianga hih mizawng daipamte hi zong, mihaute level amau tam a man zongin ah leilei zo vang maw, zong lemlem in teh a hiang nah mizawng daipam meigong tagahte nah a zon nading, a muh nading uh hamsa lua mahmah ding ahih ciang eite mahmah zong khualkul lo ding hiam cih pen ngaihsut huai sa ing. Ei Pasian thu umte mah bang na Pasian thu i up mah bang Lai Siangtho bang ci hiam cih leh, cimawh meigong tagah daipamte pen na simmawh kei un, na panpih un hi zaw in ah, en tuate nuntakna a hamsa dingin ah i bawl a i ngaihsutnate pen beisak khia mengmeng in ah kizopna lampite pen a nuam thei penpen ding, hanciam mengmeng ding. Tua beisa danin ah mipi le gam le lei hut hi ung ci-a thautawi ciangin ah Tedim le Kawlpi kuam tua kikala om thautawi khempeuh in ah hoihtak ngaihsun unla, mipi hamsatna peuhmah ding, nek le dawn a kipat lampi, lampan settuai lampite khempeuh khak lo ding. Tuate i khak takteh mawtaw hong pai sunsunte zong tampipi a khawn kauh mawk hi cianga mawtawte a ding kikaih nawn lo, van puak theih nawn lo hi cianga tua mahmah zong zaza hangin ah kham mahmah ta maw? Zomi ei, mi ei le ei hianga i gam i lei, i mun i mualte a hoihsak ding, i minam sung a hoihsak ding, a zawngte a domto ding. Ei teng mah hianga bang hanga en hizah donga lampi khaka hamsatna pia i tam cih no le no zong ngaihsun kik len cin uh. Aw, a beisa i gamtatnate khial mahmah hi hang e. Tua dan dih hi kei cih pen mu ding hi uh teh. Tua i mah bangin tua kipatin ah, tua a beisa danin ah mipi a ding hamsatna peuhmah ka gen den hi in ah, kua kipawlna, kua thautawi kipawlna khempeuh in ah i minam le i gam le lei a ding hamsatna limlim ding pen bawl ngeingei lo ding. Mipi a dinga a hamsatna pana hamsat lohna a om theihtheih nadinga gam le i gam i mun i mualte a nop theihtheih nadinga thautawi ten pen hanciam cihtaka hanciam ding. Tua hileh mipi in ah hong itna, hong ngaihna uh khang semsem dingin ah mipi le thautawite kikalah kimuhkhelhna om lo dingin ah ki-itna, kilemna cihte pen hong khang semsem ding cih pen mu hi hang. Tua beisa dan ah mipi la khual lo, i mun i gam, i khua i tui khual lo in ah, I ut le lamkhak, i ut le mipite hamsatna pian, i tua danin a beisa gamtat danin ah i gamtat den lai le pen mipi le thautawite kikalah kilem lohna hong khang dingin ah man gen leng i gam i lei kikembit zo lo semsem ding, i minam kikembit zo lo semsem ding, minamte, minam dangte khut sungah kitung semsem ding cih pen i tel mahmah ding hi. Tu-in ah Tedim le Kawlpi kikala thautawi honkhatte bangin ah lampi a khaktan gawp, na khaktan gawp uh pen a dang zong hi lo in ah, no i gelna zong hi pah lo in ah, man gen leng Hakha CC te i gelnapi hi zaw hi cih pen kitel hi. Bang hang hiam cih leh amau Khalkha lamte, Falam lamte, Khalkha lamah amau kizopna hoih mahmah lel, piahtana om lo. Hih Tedim mite pen en pen amau lungsim khial zo lo lua. Hih Zomite pen mipite le a thautawite koi cih leng kilem lo ding, koi cih leng kihehsuah thei ding, koi cih leng mipi le thautawite kimukhial ding cih pen amau hong nak vaihawm mahmah in ah lampi tua dan tua dan khaktan ding. Tua hi leh pen galkapte hong kahto zo lo ding cih dan khat ah hong ngian vat uh e, hong vat uh pen en thautawite pen a CC te lungsim phawk lo lua in ah man mai ci in ah lampi khawng khaktan gawp e. I khaktan gawp takteh kua sum, Khalkha, Hakhate, CC lamte, CNA te amau sum lo e. Zomite bek mah kisum e. Tua i thei mahmah ding. Zomite bek mah kisum e. Hakhate sum peuhmah lo. Tedim le Kawlpi kikal lam i khakna hangin ah Hakhate sum lo. Zomite bek kisum e. Tua ding dinmun pen hihte tua danin ah ngian vat in ah lam khaktansak leng pen a mipite le thautawite kikalah kilem lohna, kimuhkhelhna hong om ding, hong khang ding in ah a mipi le thautawite kilem lo dingin hong tamzan ding, tuate a lulu in ah Zomite pen ei khut sungah om ding, Zogam pen ei khut sungah om ding cih tawh hong taipih uh hi gige in ah, tua pen thautawi khempeuh, kipawlna khempeuh in ah CC te i, CNA te i lungsim pen hong ngaihsutna uh pen mipi le thautawite kilem loh nading hong vaihawm uh pen i theih mahmah ding, tu-in ah thei mahmah leng ut hi hang. Tua mah bangin ah a beisa hun dan in ah lampi kizopna mawtaw, kizopna mawtaw paina lampi, nisim a i nek i dawn i puakna lampite peuhmah ah khaktan. Gentehna in ah ni khat ni nih cih dan bel om thei e, a zi paw keihsah maw? Emergency a bel ni khat ni nih, ni thum ciang ciang, ni li ciang ciang ci ni, ni nih ni thum ciang pen kikhaktan thei mah. Ahi hangin ah tua beisa dan ah a kha a kum banga hong khak nawn peuhmah kei un. Hakhate lungsim lelh, i lelh man a i mun i mualte mipite hamsatna hong tuaksak nop man uh, i gam in ah hamsatna tuak ding a deih man uh a, Hakhate lungsim i lelh man in ah mipi le thautawite kikal kilem lohna ding a om ding a deih man un, kilemna panin ah kitapkhapna, kisiatna om nading, om ding a deih man un ah hih dan a hong hih uh pen um khang mawk ih ciangin ah CC te kiangah kipawl, CNA te tawh kipawl, bel, a kibel pawl thautawi khempeuh zong pilvang in ah tuate kiang panin ah a beisa kong gen ngen mah bangin ah paikhia in ah amau lungsim panin ah amau cih dan gamta nawn lo in ah ka mipite, ka Zo mipite hamsatna a pia ding nu, a pia ding pa ka hi kei hi. Ka Zo mipite, ka mipite, ka khua ka tui, ka gam ka lei haksatna a pia ding kipawlna, thautawi kipawlna ka hi kei uh hi, ci-a hoih taka lungsim ngaihsutna nong gamtat ding uh, tua pen thupi mahmah ding hi. Tua lo in ah tua beisa dan ah i lampi teng khaktan in, i nek le dawn laknate nong khaktan den vua leh, tua pen nidang takteh hong baih nawn lo kha ding, mipi in zong thuak zo nawn taktak kei leh tua ni ciang ei a ding hamsa mahmah ding hi, thautawite a ding in ah. A mipi in hong huh nuam zong hong huh zo nawn lo semsem ding, mipi kizawng semsem ding, i gam i lei zawng semsem leh tua ni teh kua sum ding, no thautawite mah sum zaw ding hi cih pen tuni in ah a kigen nuam hi hang. Tedim le Kawlpi kikal mawtaw tai ziahziah hi cih thu i muh takteh tua hang, tua bang hang a tai thei ta hiam cih leh SAC te pen hong kahto zihziah thei tak uh teh mawtawte zong pai thei maw leh cih i lungsim ah om mawk in ah, tu in ah a beisa i gamtatna thautawi kipawlna tua kim, Tedim le Kawlpi kikal tua kim a thautawi kipawlna khempeuhte tungah kong thum nop in ah, mipi i khua i tui, i gam i lei a ding in ah hamsatnate a piate hi lo in ah, hamsatna panin ah nopna pia ding a thautawi kipawlna hih mah bangin ah, i ngaihsutna mah bangin ah mipite haksatna pia lo in ah nopna a tun theihtheih nading in ah hanciam to zaw ni, lampite khaktan sawm nawn kei ni, mipite nek le dawn laknate khaktan sawm nawn lo in ah, mipite in hamsatna tuak le zong a tuak loh theihtheih ding a hanciam khawm ni cih tua tuni in ah a kigen to nuam hi hang ei. In ah nakpi takin lungdam hang in ah, i YouTube ahi zongin ah subscriber na bawlsak un la, i Facebook page zong follow and like te na bawlsak hamtang un, share khawng na bawlsak un cih, comment khawng zong hong at tangtang un cih pen tua teng tuni in a kigen to hi hang. I Zomi sung, i minam sung, i gam, i mun, i mual pen i it luat, i vei luat, i ngaih luat man, i minam i ki-it luat man, i mun i mual, i gam i lei, i Zogam sung mulkimhuai mahmah dinmun tungsak nawn lo in ah, a nop mahmahna gam tungsak ding hi hang cih Zomi khempeuh in ah hanciam ding hi hang cih tuni in tua teng a kigen to hi hang ei. Lungdam mahmah ngei, mailam ah zong kimu to zel ni in ah, tua dan vaite om ciangah i lungsim hong na zel in ah live te, video te bawl to zel hi hang ei. Lungdam hang ei le maw, mailam ah zong kimu zel ni le, tha hong pia zel vua le, lungdam ei. Bye bye. Ka pang hi lo, kizaza mai hi lo. Mai hi lo, khin su ko.